Lila hag ar Golem gant RJ Kernoa. Lila hag ar Golem e koun ar barzh Mordecai Gebertit. An amzer zo ul levr na c'haller ket follennata war-dreñv. Isaac Bashevis Singer e Shosha. Raklavar. Piv petra eo ar Golem? Gwechall-gozh e Praha e veze darempredoù habask etre holl annezidi kêr, en o zouesk familhoù artizaned yuzev. Ur rabin fur ha gouiziek-tre a oa e penn ar gumuniezh yuzev-se, Yehuda Loeb e anv. Met un deiz bennak e voe falstamallet d'ar Yuzevien skrapañ bugale hag o lazhañ e-kerzh lidoù diaoulek. O klevet e oa krog e bobl da vezañ heskinet e teuas ur mennozh dibar d'ar rabin Loeb. Krouiñ un doare robot kreñv ha sentus da zifenn tud d'e garter. Gant pri e stummas ur mell boulom hag e skrivas Emmet war e dal, pezh a dalvez gwirionez en hebraeg. E-barzh genoù ar boulom e lakaas un tamm parch ma oa skrivet anv-kuzh Doue warnañ hag ober a reas seizh gwech tro ar c'horf o lârout pedennoù kevrinus. Er mod-se e voe ganet ar Golem, kreñv, didrouz ha prest da sentiñ ouzh Rabin Loeb. Prim e teuas a-benn Golem da cheñch penn d'ar vazh en ur spontañ enebourien ar Yuzevien. Met re vras, re feuls ha disentus-kenañ e teuas ar boulom ramzel da vezañ, ken e rankas Rabin Loeb diskar e grouadur. Trawalc'h e oa dezhañ diverkañ lizherenn gentañ Emmet ouzh tal ar Golem. Er mod-se e chomas met ur ger a dalvez marv. Hervez an hengoun e chom kousket korf ar Golem e grignol ur sinagogenn gozh. Kalz skrivagnerien a zo bet awenet gant mojenn ar Golem, en o zouez Gustav Meyrink, Der Golem en alamaneg, Isaac Bashevis Singer, The Golem e saozneg, Marek Alter, Le Kabbaliste de Prague e galleg, Cynthia Ozick, The Puttermesser Papers e saozneg, Xavier Josset, kontadenn ar Golem, L'histoire du Golem, skeudennaouet gant M. Pommier ha troet e brezhoneg gant Yann Bijer. Ur bern filmoù skrij ha c'hoarioù video a zo, hag a vo, diwar-benn ar Golem ivez. Diskar-amzer ar Golem. Me eo ar Golem ankounac'haet, souchet e korn teñval ar c'hraou. Divent eo ma nerzh. Me oar an traoù a c'hoarvez en nec'h en tu all d'ar prenestrig. Santout a ran pegen trist hag digenvez eo ar plac'h yaouank. Me oar he deus ezhomm ac'hanon. Emaon o c'hortoz ur sin. Krakovia, lun nav a viz Kerzu, 1991. O tistreiñ d'ar gêr e kavan ma mamm kousket. Klañv-fall sañset. Leun-chouk ar pod-ludu en he c'hichen. Hopal a ra din gant he mouezh raouliet. Lila, degas ur banne dour din mar plij. Ar medisin zo deuet evit ar beure. Lâret en deus din chom kousket ha diskuizhañ. Te zo vont da skoazellañ ac'hanon. Ket d'an apotikerezh ha d'an ispisiri. Dal, setu roll an traoù da brenañ gant ordrenañs. Kemer ma yalc'hig. Grozmolat a ran. Skuizh on, mammig. Ha perak ne vez morse tadig er gêr pa vez ezhomm anezhañ? Paouez mar plij, ne c'hell ket ober mod all pa rank mont da c'hounit hor bara. Hast buan, ha diwall diouzh an tramgarr pa dreuzi ar vali vras. Ya, mammig, digarez, mont a ran diouzhtu. Mezh 'm eus diskouez hegas ouzh mammig. Abaoe m'he deus kollet he labour e vez klañv-diglañv hag e rankan ober pep tra amañ. Kempenn an ti, keginañ ha skañvaat poan he c'halon. Bioloñsour eo ma zad. Tremen a ra e vuhez war heñchoù ar vro. Ne zistro d'ar gêr nemet bep eil dibenn-sizhun. Neuze hon eus desket, mammig ha me, en em zibab heptañ. Evit gwir e kavan kasaüs mont ober prenadennoù. Rak pa vezan en ur stal e-touez tud dianav e kredan santout o selloù drouk warnon. Kerkent e stagan da ruziañ ha da vesteodiñ. Pezh a sach evezh ouzhin da vat, anat deoc'h. E-tal hor c'hendi emañ ar stal apotikerezh. N'eus kliant ebet all hiziv. Demat, Intron Smuda. Setu, un ordrenañs evit ma mamm. Salud, Lila. Diskouez din. Abalamour da yec'hed fall ma mamm em eus tro da brenañ louzeier eviti bep sizhun pe dost. Hag ur seurt mignoniaj zo diwanet etre me hag an Intron Smuda, an apotikerez. Komeret ar c'harter a sell a-dreuz ouzh ar vaouez-mañ, muzelloù ruz-flamm ha daoulagad du-pod ganti. Gwareziñ o deus outi, anat eo. Me 'gav boemus he mousc'hoarzh c'hwek, he mouezh heson hag he bravigoù sorserez modern. Lila, da vamm a rank kaout fichañs er medisin ha kemer he louzeier ingal-tre, pouezus eo. Spi 'm eus e kavo labour dizale. Kalon vat, d'ar c'hentañ. Trugarez, Intron Sueda. Kenavo. Paeañ a ran hag e kemeran al louzeier. Ar ruz-botez ez an betek an ispisiri Kolski. E penn all straed Joselevitch emañ, en tu all d'al linenn tram. Eus an diavaez e tiskouez bezañ ur stal vihan ha dister a-walc'h, met eno e kaver kazi pep tra a vez ezhomm evit ar vuhez pemdez. An aotrou Kolski, un doare ramz e-kreiz e vrud, a servij kig ha fourmaj. E wreg a werzh bara ha gwestell hag a ra war-dro ar c'hef, hag o mab a ra war-dro korn ar boeson. A-ispilh ouzh e vruched e vir alc'hwez armel an hini kreñv, flaskoù vodka ken c'hoantet gant lod. Ur bern pratikoù zo er stal evel boaz. C'hortet on gant tud dibasiant c'hoant ganto tremen dirazon, met deuet eo ma zro a-benn ar fin. Gant ma mouezh damvouget e tistagan ur frazenn em eus savet ba ma fenn. Un dorzh vara, un tamm kabanos, ur podad kornichon ha pevar aval mar plij. Kavout a ran mat kabanos. Ur seurt silzigenn sec'h eo, ken moan ha ma biz bihan. Kinniget e vez e seizh pe eizh pleg. Graet e vez gant kig-moc'h, kig-yer, kig-marc'h pe azen ivez a lâr ma zad evit farsal. Petra ? Komz kreñvoc'h, dimezell, eme ar ramz ispiser. Distagañ a ran ma frazenn kreñvoc'h. Pet kabanos a fell dit kaout ? Pemp pleg hepken. Ar gwellañ marc'had mar plij, emezon en ur grenañ. Ret eo din kontañ ma onez adarre, gant aon na chomfe ket trawalc'h ganin. Dal, kemer ar c'habanos-mañ, gant kig yar hanter-briz e vo evidout, eme an aotrou Kolski gant e vouezh gurun. Santout a ran selloù an dud c'hwerv o min ouzhin kent ma tomm ma divskouarn. Krediñ a ra din klevet o soñjoù ba ma fenn. Ar plac'h-mañ ne zebr kig moc'h ebet hag a gont he fezhioù moneiz gant aked ? Yuzevez eo, a-dra-sur. Chom a ra c'hoazh eus ar re-se e Krakovia ? Ha n'eo ket bet luduet an holl anezho ? Ya, setu pezh a soñjan moarvat. Tostaet eo ar mab Kolski ouzh ar c'hef. Sellout a ra ouzhin en ur grizañ e dal. Wojciech eo e anv. Petramant Voi. Kuitaet en deus al lise evit labourat gant e dud, a-hervez. Biskoazh n'em eus bet tro da rannañ kaoz gantañ. Tres ur roñfl zo gant ar paotr-se, pounner e gof, berr e vlev, strizh ha louet-dir e zaoulagad. Un den da ziwall outañ, a gredan. Paeet 'm eus ha sachet ma skasoù a-dizh. Noziñ a ra dija. Kerzhout a ran ken buan ha ma c'hellan war darennoù bras freuzet ar riblenn-straed. Daonet. Klevout a ran unan bennak o redek davedon. Hey Lila, gortoz ! Ur pezh mell-dorn a grog em skoaz. Dont a ran a-benn da zifloupañ ha da dec'hout kuit, met treuziñ a ran ar vali just dirak an tramgarr. Ar blenier a laosk ur youc'hadenn aon bras gantañ da'm flastrañ. Ur wech erru en tu all d'ar straed e sellan war-dreñv. Voi en deus heuliet ac'hanon. Fellout a ra dezhañ reiñ din ar sac'h paper. Dal, chomet eo da brenañ din er stal. Ata, 'peus ket aon razon memestra. Me zo ur paotr jentil-tre, te 'oar. En ur lâret se e stag da flourañ ma jod gant beg e vizied roñfl. Youc'hal a ran. Lez ac'hanon ! Tapout a ran ur sac'h paper ha skarzhañ kuit. Hey Lila, ma 'teus ezhomm ? Met gant safar an dremeniri ne glevan ket fin he frazenn. Mat pep tra ? a c'houlenn mamm diganin, o verzout pegen ru eo ma dremm ha berr ma anal. Ya, met graet 'm eus buan. Dal, kemer da gachedoù, mammig. Mont a ran da fardañ koan. Dre chañs n'em bo ket kalz kentelioù da zeskiñ fenoz. Gwelet em eus an den fall a ra aon dezhi. Me 'oar pelec'h emañ e di. En tu all da straed Joselevitch. An den a heul ar plac'hig betek amañ, lenn a ra anvioù an dud e toull an nor, met ne c'hello ket ober droug d'ar plac'hig. He diwall a rin. Meurzh dek a viz Kerzu. Klañvoc'h-klañvañ eo mamm. An itron Hoffmann, hon amezegez en eil estaj, a zeuio d'he skoazellañ ha da zegas boued dezhi. Dinec'h e vin o c'houzout e ra-hi war-dro ma mamm. E Varsovia ma tadig ar sizhun-mañ. Reiñ a ra sonadegoù bemnoz. Chañs en deus. Tremenet em eus an devezh a-bezh er skolaj. Debret em eus er predva evel boaz. Da beder eur on aet d'al levraoueg da gemer perzh er bodad skrivañ. Koulz gwellañ ar sizhunvezh evidon. Me 'garfe skrivañ barzhonegoù pe romantoù pa vin bras. O klask awen emaon. Furchal a ran war rastell al levrioù faltazi. Desachet on gant golo ul levr anvet Ar Golem gant Isaac Bashevis Singer. Anaout a ran e anv. Ar skrivagner brudet-tre-se zo aet da anaon en hañv tremenet. Hoalet on gant an istor. Gourlammat a ran o klevet mouezh al levraoueger. Arsa, Lila, n'ho peus skrivet netra hiziv ? Poent bras dihuniñ. Tapout a ran ma c'haier hag e skrivan notennoù prim-ha-prim. Kerkent hag echu ar gentel ez an kuit buan dre ar straedoù teñval yen-sklas. Ribl an toennoù zo fichet gant klezeier spilh lufrus prest da gouezhañ war pennoù ar re zievezh. Kened kriz ma c'hêr, kened ar goañv o tont re vuan. Boemus e kavan ar c'houlz amzer-se, pa chom sonnet ha didrouz ar stêr Vistula. Gwigouriñ a ra an erc'h dindan ma zreid. C'hwezh an tommerezh glav a leugn an aer. Promesa eus un nozvezh dous ha klouar dirak ar fornigell vras. Chom a ran a-sav dirak dor ar c'hendi, berr warnon. A-daol-trumm e kredin klevout ur mousklemm skrijus a leñvoù mouget. Sellout a ran en-dro, den ebet, nemet un nebeud tremenidi, gafuned, o hastañ buan da vont d'ar gêr. Dont a ra ar glemmichadenn da vezañ kreñvoc'h-kreñvañ. Klask a ran sellout dre prenistrig ar c'hraou, met re deñval eo e-barzh. Ret eo din mont di da c'houzout piv zo leñvañ. Marteze e c'hellin e sikour. Bihan eo ma c'halon pa ziskennan gant diri ar c'hraou. Digeriñ a ran an nor a-dreñv, enaouiñ a ran ar c'hleuzeur. En damsklêrijenn e spurmantan ur bern iskis, pri ha traezh mesk-ha-mesk, astennet war pilhoù lous. Spisoc'h ha kreñvoc'h e klevan an hirvoudoù bremañ. Ha gwagenniñ a ra ar bern evel pa vefe o tifronkañ. Huchal a ran. Piv zo amañ ? Kenderc'hel a ra ar bern da leñvañ. Nec'het on, met tostaat a ran outañ goustadik. Tamm-ha-tamm e welan ur stumm denel o tispakañ. Tennañ a ra d'ur pikol boulom bara-mel. O hurlikañ emaon, n'eo ket posupl. Ur ur golem zo dirazon. Evel en danevell em eus lennet e levraoueg ar skolaj. Ha me, Lila, 'mefe diguzhet golem Krakovia ? Dalc'het 'm eus soñj eus ar vojenn. Ar golem na c'hall ket komz. Sentiñ a ra ouzh an hini a oar penaos degas buhez ennañ. Perak e ouelez evel-se ? Leñvañ a ra ar golem dibaouez, met daoust da se e klevan komzoù distag war ma fenn. Ne'm eus ket gallet sikour ar bolomig. Paket eo bet gant ar re zrouk, lâret eo bet ganto. Met peseurt bolomig ? Mirout a ran e sekred. Ar re zrouk a c'hourdrouz ac'hanout ivez. Da sikour a rin. Degas din buhez. Mat, ma fell dit. Met penaos e rin-me ? Skriv ar ger war ma zal. Trumm em eus soñj deus romant Bashevis Singer evel pa vije ar pajennoù dirazon. Dont a ra d'am eñvor al lizherennoù skrivet gant Rabin Praha war dal e grouadur. Evel en un huñvre e tresan ar ger hud gant ma biz-yod war dal ar boulom-pri. Emmet, buhez en hebraeg. Bremañ, lak ar paper 'barzh ma genoù. Diwall, plac'hig, arabat dit sellet outañ. Anv un uhel-meurbet a rank chom kuzh. War al leur e kavan un tamm paper pleget e pevar. E sankañ a ran e genoù ar golem. Diouzhtu e paouez ar bolom da hirvoudiñ ha da grenañ. Sioulet e seblant bezañ. En em gafunet eo er pilhoù dous a ziskouez bezañ ur vantell gozh. Ket d'ar gêr, plac'hig, prest on. Divent eo ma nerzh, da sikour a rin. Matre, ret eo din mont pe nec'het e vo ma mamm. Noz vat dit. Perak ha penaos e fell dezhañ ma skoazellañ ? N'ouzon dare. Met mall zo warnon mont kuit, skuizh-marv on. Lâret 'm eus ar gouloù ha sarret dor ar c'hraou. P'emaon o pignat gant an diri e tivizan lârout netra da'm mamm, diwasket evel m'emañ ha, forzh penaos, ne gredfe ket ac'hanon. Gwallhuñvreoù spontus 'm eus bet en noz-mañ. Savet 'm boa ur boulom erc'h ha dont a rae brasoc'h-brasañ. A-daol-trumm e oa aet kuit en ur huchal. Bras on bremañ, ne sentit ket ouzhit. Kerkent ha dihunet em eus divizet mont d'al levraoueg e-kichen ma c'hendi da zastum muioc'h a ditouroù diwar-benn ar golem. Ar plac'hig a ro din buhez. Fenoz ez in er-maez eus ar c'hraou. Ne welan ket ken. Diwall a ran ar plac'hig. Divent eo ma nerzh. Me spont ar re zrouk, me zistruj pep tra. Merc'her 11 a viz Kerzu. D'ar Merc'her ez echu ma c'hentelioù da greisteiz. Goude ar pred ez an d'al levraoueg e-kichen du-mañ da amprestañ kement hag e c'hallan kavout diwar-benn ar golem. Un dudi eo an danevelloù skrijus-se. Kerkent hag erru er gêr e klevan mouezh raouliet ma mamm. Lila, hag-eñ c'hellfes mont da brenañ te hag ur podad mel ? Ha kemer daou damm Charlotka ma 'peus c'hoant. Ya, mammig, traoù lipous 'vo da zebriñ fenoz neuze. Ur wastell vat eo ar Charlotka. Graet e vez gant toaz, avaloù saourus, sukantin, kanell e-leizh ha dreist-holl gant ampartiz an itron Kolski. Kemer a ran yalc'hig ma mamm ha me kuit d'an ispisiri. Gant ma ne vo ket ar mab Kolski du-se. Chom a ran alvaonet avat dirak ar stal evel pa vije bet diskaret an nor gant un tourter. Pep tra zo torret ha flastret e-barzh. Emañ Voi en e azez war mogerig ar parklec'h, teñval e benn. War gorf e roched emañ, daoust d'ar yenijenn kriz. War e vruched e tispak ur steredenn wenn pemp skourr dezhi war ur skoed glas ha ru. Anaout a ran arouez skipailh mell-droad KS Wisla. Kosañ klub Krakovia eo, koulz hag hini KS Kraków. Kevezerezh a vez etre izili an daou glub-se. Feuls-spontus e teuont da vezañ a-wechoù. Voi a dro ouzhin. Gwelet 'peus, drastet eo bet hor stal e-kerzh an noz, peurvantret omp ma zud ha me. Biskoazh ! Spontus eo. Spi 'm eus e vo kavet al laeron gant ar polis. N'eo bet laeret netra, nag arc'hant na marc'hadourezh, met diskaret o deus ar stalennoù ha flastret ar boued. Torret o deus ar rakstal ivez ha frigaset an holl voutailhoù. Sell 'ta ! Tagoù iskis zo war ar mogerioù. Piv a c'hell kaout kasoni ouzhimp e mod-se ? Sebezet on o tizoloiñ roudoù pri war al leur hag al lizherennoù war ar voger. Met pezh a dalvez marv en hebraeg. Kompren a ran diouzhtu eo deuet ar golem dre aze. Chom a reomp dilavar ur pennadig stok-ha-stok, Voi ha me. A-daol-krenn e tro Voi ouzhin. Arsa Lila, hag-eñ e fell dit prenañ un dra bennak ? Ya, ma mamm he deus c'hoant da gaout mel, te ha Charlotka met n'eo ket ar mare. Mont a rin da virva ar pourvezioù en traoñ da welet hag-eñ e chom eus ar boued-se. An itron Hoffmann he deus lâret deomp dec'h e oa klañv-fall da vamm. Ha mont a ra un tammig gwelloc'h hiziv ? Ya, met gwan eo c'hoazh. Skuizh ma'z eo bet diwar an derjenn. Lila, p'emaomp ganti, me c'hellfe degas da brenadennoù du-se ma 'peus ezhomm. Ur servij digoust eo. Ah, setu pezh 'peus klasket lârout din derc'hent-dec'h. Digarez ac'hanon, aon eus bet razout, ken droch on a-wechoù. An dour a zeu en e zaoulagad. Ya, aze emañ an dalc'h. Ar merc'hed o deus aon razon. Ma neuz lon gouez eo zo kaoz. Ha padal ne glaskan ket kann morse. Gant daou dra on boemet. Mell-droad ha sonerezh. A-benn ar fin e tiskouez Voi bezañ ur paotr mat ha kizidik. Faziet omp warnañ, me hag ar golem. Klask a ran bezañ hegarat gantañ. Ha peseurt sonerezh a blij dit? An holl a blij din. Rock da gentañ. Hag ivez Chopin, jazz, folk, lazoù-kanañ, a bep seurt. Ha te? Me? Sonerezh klezmer a blij din dreist pep tra. Bioloñsour eo ma zad evel ma ouzez. Mont a ra da soniñ a gêr da gêr gant e bevarad jazz klezmer. Ne blij ket din ar sport tamm ebet. Me gav gwell filmoù skrijus ha lennegezh moliac'hel. Da skouer 'vel istor ar gol Ma, trawalc'h. Ro din ur skubell hag ur sal-dour, poent eo dilouzañ ar stal, ne gav ket dit? Deomp dezhi! Ha me da dorchañ kuit al lizherennoù hebraek war ar voger, da skubañ an tammoù gwer mesket gant boued flastret ha da walc'hiñ al leur, keit m'emañ Roy o lakaat plakennoù kartoñs e-lec'h ar gwer torret. Goude-se e kemer un alc'hwez ha eñ kuit da furchal er mirva a-dreñv. Degouezhout a ra tad Voi ruz e zaoulagad. Ah, Lila, aze emaout! Trugarez evit da sikour, dimezell. A-bouez eo kaout amezeien vat eveldout. Me zo vont da lakaat pezh a chom en hor marc'hadourezh war an estel. Gwell eo chom hep fallgaloniñ. Voi zo deuet en-dro gant ur pakad te hag ur podad mel. Dal, ur prof bihan evidout. Met evit ar charlotka e vo ret dit dont warc'hoazh, n'eus ket ken. Trugarez, Voi, a-benn warc'hoazh. A-raok mont d'ar gêr e teu c'hoant din tremen dre ar c'hav da welet ar golem. Tamalodet eo en ur c'horn teñval. Hogen merzout a ran diouzhtu eo deuet brasoc'h ha tevoc'h. Golem, klasket 'peus diwall ac'hanon ha skrijus eo bet da veñjañs. Met mar plij, na rez netra fenoz, chom amañ. Sentiñ a ran ouzhit, plac'hig, prest on ma 'peus ezhomm. Divent eo ma nerzh. Yaou 12 a viz Kerzu. O tistreiñ eus ar skolaj em eus kavet ma mamm er sal-degemer, aoz vat ganti, o fardañ merenn-vihan. Mont a ra gwelloc'h ganit, mamm ? Ya, sell 'ta. Wojskolski en deus degaset deomp Charlotka da trugarekaat da vezañ roet dorn dezhe en ispisiri dec'h. Bennozh dit, Lila. Mat 'peus graet. Ret eo en em skoazellañ. Hag ar polis ? N'o deus ket kavet an drasterien ? a c'houlennan pilpous. Nann. Bez' emaint o klask atersiñ harperien mell-droad kaezh Krakovia. Diskianted zo en o mesk. Goude ma merzhin e kendalc'han da lenn ar pennadoù 'm eus kavet a-zivout ar golem. Pellgomzet en deus tad. Distreiñ a raio disul kentañ. Gwener 13 a viz Kerzu. Kudennoù 'm eus bet er skolaj hiziv. Lezet em eus ma c'haier jedoniezh er gêr hag ouzhpenn-se disoñjet 'm eus ober ma foelladennoù. Ret eo anzav ne blij ket kalz din an danvez-se. Ha strizh-tre eo ar c'helenner. Pinijet on bet gantañ, rediet da chom d'ober ma labour goude peder eur. Distreiñ a ran d'ar gêr en ul lonkañ soñjoù du. Noziñ a ra. War enaou eo al leternioù-straed, balafennoù erc'h a grog da zañsal en-dro din. Noz vat, Lila. Echu ar sizhunvezh ? Hañ, petra ? Un drolinenn vras a sav dirazon. Voi an hini eo. O vont d'ar gêr gant e garrigell c'houllo. Graet eo kasadurioù an devezh, met kalz traoù am eus da ratreañ er stal, keit ha ma ra ma mamm war-dro ar c'hontoù. N'eo ket echu ma labour, te 'oar. Petra a lavarez ? Echu eo ar sizhunvezh labour ? Ar Gwener eo hiziv, n'eo ket 'ta ? Ya, perak ? Skrijet em eus o soñjal er pezh 'm eus lennet dec'h e dibenn ar vojenn. Pa n'eo ket neptuet ar golem a-raok hanternoz eo gouest da vrasaat, da greñvaat, da derc'hel kuit ha da zivizout petra ober da'm difenn ha tagañ ma c'helenner jedoniezh da skouer. Ha te a c'hell kas ac'hanon d'ar gêr ? Ya, ma fell dit. Deus d'ar c'hraou ganin. Ac'ha, n'eo ket un digarez da boket din ? Evel-just n'eo ket, serr da veg, hag arabat dit bezañ souezhet gant netra. Diskenn a reomp an diri war daou. Azez amañ, Voi, ha gortoz ac'hanon. Digeriñ a ran dor ar c'hraou, didrouz, hag enaouan ar gouloù. Aze emañ ar golem, rodellet e korn pellañ ar c'hraou. A-boan ma fiñv e benn pa dostaan outañ. Ur wech daoulinet en e gichen e soñjan. Mat an traoù ganin, Golem, n'eus dañjer ebet ken. Hag e fell dit ma distrujañ ? Ya, ret eo. Tec'hel kousket dinec'h bremañ. Gouest on d'en em zifenn. Cheñchet 'm eus er sizhun-mañ. Kompren a ran. Kemer ma buhez. Dilamm ma c'horf marv. Neuze, sell a-dost ouzh al leur. Kemer sekred an denig a veve en ti-mañ gwechall. Ret e vo dit dougen enor dezhañ. Evel-se 'vo graet, Golem. Prometiñ a ran dit. Neuze, diverk ma buhez diwar ma zal, plac'hig. Kas ma c'horf marv d'ar vered kozh, e-touez ma re gaezh e fell din ehanañ. Gant aked e tiverkan Emmet, ger ar vuhez, diwar tal ar golem. Kerkent e skop an tamm paper war e c'henoù, un tamm paper pleget gant anv-kuzh an Uhel-Meurbet skrivet warnañ. Gwelloc'h eo lakaat an teñzor-se ba ma chakod. Ne oar ket unan morse. Pakañ a ran korf bras ar golem en e vantell louet, evit na chomfe tres denel ebet gantañ. Voi, deus d'am skoazellañ mar plij. Ni zo 'vont da gas an dra-se da lec'h all. Tostaat a ra Voi, o sellet ouzhin gant disfi, ha dibradañ a reomp ar bern bras. Iskisat tra ! Gwall skañv e kavan korf ar pikol boulom bara-mel. Lakaet eo bet prim e karrigell Voi, ha ni da vale didrouz d'ar vered gozh yuzev en tu all d'an hent-houarn. Un avel sklas en em sil etre ar gwez fav dizeil hag ar mein bet dilezet. Dizarempred eo al lec'h. Ur vran direnket a laosk ur goagadenn rebechus davet hon ambroug kañv dic'hortoz. Kavout a ran ur c'horn sioul da zizammañ korf ma golem. Hag e choman soñjus a-sav dirazañ, ken ma teu da vezañ ur bern pri distumm. Lila, sentet 'm eus ouzhit ha ne savan goulenn ebet. Met un deiz e tisplege din peseurt abadenn zo bet hiziv ? Ul lid sorserezh ? Deus 'ta, poent eo distreiñ. A-raok tremen dre porrastell ar vered e ran ur sell diwezhañ ouzh ar golem divuhez. Ne chom roud ebet dioutañ, peurc'holoet eo bet gant an erc'h. Sadorn pevarzek a viz Kerzu. Er mintin-mañ e tistroan d'ar c'hraou da zerc'hel ar promesa 'm eus graet d'ar golem. Er c'horn-tro ma oa kuzhet ennañ e kavan ur fleüt boultrennek hag ur c'harned kozh melenet. E zigoriñ a ran. Ar c'harned-se zo da Mordecai Gebertich, pemp ru Berka Joselevitch, Krakovia. War bep pajenn e kavan pozioù kanaouennoù e yiddish, gant un nebeud razadurioù amañ hag ahont. A-daol-trumm e komprenan komzoù luziet ar golem. Graet en deus anv eus un denig kaset gant ar re zrouk. Diwar-benn Mordecai Gebertich e veze kaoz gantañ neuze. Mont a ran betek an ispisiri da gomz gant Voi. Azeet omp war mogerig ar parklec'h. Sellout a reomp ouzh an teñzor. Sell 'ta, o furchal er c'hraou em eus kavet ur fleüt gozh ha karnedig sonioù Gebertich. Piv eo ? Ne'm eus ket klevet anv anezhañ. Me 'm eus. Ur soner yuzev e oa. Bevet en deus e Krakovia gwechall, pemp straed Joselevitch eveldon. Voi a gemer ar fleüt gozh hag a zibab ur sonenn e karned an denig drouglac'het. O klevet an ton fromus-se adc'hanet dindan bizied ar roñfl Kolski e santan daeroù o redek war ma divjod ha ba ma fri. Sec'hañ a ran ma dremm hag e savan. Deus du-mañ warc'hoazh, er gêr e vo ma zad. Anaout a ra mat ar yezh yiddish. Hon skoazellañ a raio da gompren pozioù ar sonennoù. 'Teus ket met mirout ar c'harned hag ar fleüt evit ar mare. Klask a rin gouzout hiroc'h diwar-benn buhez Gebertich. Mat eo dit ? Ya, mat eo din. Edon da levraoueg ma c'harter da zastum titouroù diwar-benn Gebertich. Setu pezh 'm eus kavet. Ganet e oa Mordecai Gebertich e Kazimierz, da lâret eo karter yuzev Krakovia, e 1877. Kalvez e oa dre e vicher. Sevel a reas kanaouennoù e yiddish hag evit se e oa brudet e Polonia a-bezh. Eztaoliñ a rae spi, kounnar, anken e bobl. E 1939, pa oa bet aloubet e vro gant an Alamaned, e oe rediet da gaout repu en ur gêriadenn tost alese gant e wreg, ha goude e oe paket ha bac'het er ghetto e-kichen Krakovia. D'ar pevar a viz Even 1942 e voe drouglac'het gant ur soudard nazi e-kreiz ar ghetto. Talvoudus eo e oberenn, rak reiñ a ra deomp un testeni prizius diwar-benn ar sevenadur damgollet hini Yuzevien Europa ar Reter. Un den meur e oa an denig-se a-benn ar fin. Sul 15 a viz Kerzu. Erru e voi, ha ma zad, kerkent, da lakaat war e dog an daol ha da lavar din war un ton goapaus. Arsa, Lila, kavet 'peus un amourouz? Ma zad a blij dezhañ arjinañ ac'hanon. Met hiziv ne ruzian ket. Respont a ran en ur sellout a-bik en e zaoulagad. Nann, tad, gwelloc'h eget se, kavet 'm eus ur gwir vignon. Mamm ne lâr netra met fier eo-hi ganin. Degas a ra ur banne te deomp. Deuet eo ar mare da zispakañ ar c'harnedig hag ar fleüt gozh. Ne zisplegan ket pelec'h ha penaos em eus kavet hêrezh ar soner. Met diskouez an holl ditouroù em eus kavet dec'h diwar-benn Gebertitch a ran. Tad, hag-eñ ez eus tu da embann kanaouennoù ar c'harned-mañ ? Ya avat, anaout a ran tud a vo plijet en ober. Ha skrivañ a rin d'an ti-kêr da ginnig lakaat ur blakenn-eñvor war voger hor c'hendi en enor da Gebertitch. Marteze e skrivin un danevell diwar-benn an darvoudoù-se er bodad skrivañ a zeu. Ma kredan.